Specie tua et pulchri tudine tua, intende prospere procede et regna. Eructavit cor meum verbum bonum, dico ego opera mea regi. Lingua mea calamus scribe, velocite scribentis. Speciosus forma praefilius hominum, diffusus gratia in labius tuis. Propteria benedixit te Deus in aeternum. Accingere clario tu super femo tuum, potentissime. Specie tua pulcritudine tua, intende prospere procede et regna. Propter veritatem et mansuetudinem et justitiam, et deduce te mirabilita dextera tua. Sagite tuae corte populi sub te cadent, in corda nimicorum regis. Seres tua Deus in saeculum saeculi, virga directionis virga regni tui. Del existi justitia meridisti iniquitatem, propteri unxit te Deus, Deus tuus, solio letitiae preconsortibus tuis. Mira et guta et casia vestimentis tuis et omnibus aburniis. Ex quibus delecta verent te filii regum in honore tuo. Astitit regina et dextris tuis in vestitu deorato. Circumdata varietate. Audi fili et vidi et inclina haurem tuam. Et oblivisire populum tuum et domum patris tui. Et concupiscit rex decorum tuum. Quoniam ipse est Dominus Deus tuus et adorabunt eum. Et filii tiri in muneribus. Vultum tuum deprecabuntur omnes divites plebis. Omnis gloriae eus filiae regis adpintus. Infim prius aureus circum emicta varietatibus. Aducentur regi virgines post eam. Proxime eus afferentur tibi. Afferentur laetitia exultatione. Aducentur in templum regis. Pro patribus tuis nati sunt tibi filii. Constitues eos principes super omnem terram. Memores erunt nominis tui in omni generatione generationem. Propteria populi confidebunt tibi in aeternum. Et in saeculum saeculi, gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sic erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum, amen. Specie tua, pulcritudine tua, intende prospere procede et regna. Adjuvabit eam Deus vultus suo, Deus in medio eius non como ebitur. Deus nostra refugium et virtus, adjutu in tribulationibus quae invenerunt nos nimis. Propteria non timebibus tum turbabitur terra, et transferentur montes in cor maris. Sono erunt et turbati sunt aquae eorum, conturbati sunt montes in fortitudine eius. Fluminus impetus laetificat civitatem Dei, sanctificavit tabernaculum suum altissimus. Deus in medio eius non como vebitur, adjuvabit eam Deus mani diluculo. Conturbate sunt gentes in inclinata sunt regna, dedit vocem suo mota est terra.
Dominus vitutum nobis cum, suscepto noster Deus Jacob. Venite et videte opera Domini, quae posuit prodigia super terram, alverens bellusque et finem terre. Arcum conteret et confringet arma, et scuta comburet igni. Vagate et videte quonium ego sum Deus, exaltabor in gentibus et exaltabor in terra. Dominus vitutum nobis cum, suscepta noste Deus Jacob. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, sicur erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Adjuvabit eam Deus vultus suo, Deus in medio eius non commovebitur. Sic ut laetantium omnium nostrum habitatio est in te, Sancta Dei Genitrix. Fundamenteus in montibus sanctis, diligit Dominus porta Sion super omnia tabernacula Iacob. Gloriosa dicta sunt te, civitas Dei. Memo ero Rahab Babylonis, scientium me. Ece alenicine et Tyrus et populus Ethiopum, hi fuerunt illic. Numquid Sion dicet, homo ad homo natus est in ea, et ipse fundavit eam altissimus. Dominus narrabit in scripturus populorum et principum, orum qui fuerunt in ea. Sic ut laetantiam omnium habitatio est in te, Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sic erat in principio et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Sic ut laetantiam omnium nostrum habitatio est in te, Sancta Dei Genitrix. Diffus est gratia in labius tuis, propteria benedixit te Deus in aeternum. Pater noster,